Hai semuanya, seperti contoh barusan di video kali ini saya mau ngasih tips dan trik edit efek menghilang atau sebaliknya yang sebenarnya caranya gampang banget. Saya yakin setelah menonton video ini, teman-teman bisa langsung praktekkan. Bersama saya Kadek, balik lagi di channel Haidek. Nah, untuk tips yang pertama, kita bisa taruh kameranya di atas tripod atau minta seseorang buat megangin kameranya. Contoh di sini saya gunakan tripod. Kemudian untuk tips yang kedua, biarkan kameranya merekam beberapa detik untuk backgroundnya saja, baru kemudian kitanya masuk ke dalam frame. Nah, di sini kalian bisa dengan sekali merekam atau 2 kali juga tidak masalah. Kemudian tips yang ketiga dengan memakai cut, intinya kita pisah klipnya menjadi 2 bagian seperti ini. Nah, dengan basic cut ini kita sudah berhasil membuat diri kita terlihat muncul tiba-tiba. Atau kalau mau sebaliknya, jadi menghilang tiba-tiba, kita bisa balik posisinya seperti ini dan reverse pada klip yang ada kitanya ini. Atau kalau kalian mau ada 2 gerakan nantinya, yaitu muncul dan menghilang. Ini kita bisa duplicate dulu, copy dan paste di sebelahnya. Kemudian kita reverse gerakannya. Nah, di bagian akhir tinggal duplicate yang pertama ini. Nah, kemudian tips yang keempat, kita bisa tambahkan transisi di solve ini biar terlihat lebih smooth. Dan sebagai bonusnya, tips yang kelima, di sini kalian bisa berkreasi lebih lagi dengan nambahin efek atau elemen, juga sound effect yang bisa mendukung. Jadi sebagai contoh saja di sini, saya ada tambahin 2 elemen ini. Jadi keduanya bawaan dari efek martial artpack ini. Saya tambahin Kung Fu Rust ini di bagian sini dan di sini, yaitu di bagian ketika mau muncul dan menghilangnya saja. Dan satu lagi saya ada tambahin elemen smoke screen yang ini, saya tempatkan di sini. Kemudian saya ada tambahin transition dissolve di bagian awal dan di akhirnya di sini. Dan hampir lupa saya bilang kalau masing-masing dari elemen ini kita bisa mainkan blending mode-nya. Caranya dengan mengklik 2 kali pada elemennya, cari di compositing di sini. Nah, di sini pilih blending mode yang dirasa paling pas untuk bisa dipakai. Contoh di sini untuk elemen Kung Fu Rust, keduanya ini saya pakai blending mode yang hard mix ini. Dan elemen lagi satunya saya pakai blending mode yang darken ini. Kemudian saya ada tambahin sound effect di bagian sini dan di sini. Jadi saya spesialkan di bagian muncul dan menghilangnya. Dan ini sebenarnya satu sound effect yang saya duplicate dan reverse suaranya. Kemudian yang terakhir saya ada tambahin background sinematik di bawahnya. Jadi ini saya perlihatkan sebagai contoh saja, tentunya kalian bisa buat dengan tambahan elemen dan sound effect yang lain. Tapi untuk sound effect dan background yang saya pakai di sini, kalau ada yang mau, kalian bisa klik link download yang saya taruhkan di deskripsi di bawah. Dan yang paling terakhir lagi, color grade clipnya atau pakai salah satu preset yang ada di Filmora-nya. Dan inilah hasil akhir yang saya buat jadinya seperti ini. Jadi itu dia tips dan trik yang bisa saya kasih di video kali ini. Like dan share kalau memang bermanfaat. Dan jangan lupa berkomentar di bawah kalau misalnya ada pertanyaan, kritik, ataupun saran. Terima kasih banyak buat supportnya teman-teman semua. Sampai jumpa di video selanjutnya.